Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, hari ini kita mancing lagi teman-teman. Ini mancingnya masih di Banjarbaru di daerah Golep, Desa Handilempat. Cuma ini kita pindah spot teman-teman. Ini spotnya. Nah, airnya coklat. Kita mancing ini sama Mang Heri lagi Mang. Ada aja cintanya mudahan hari ini Mang lah. Spotnya nih, coklat. Ya, teman-teman, kita ulur aja pancingnya. Langsung aja. Banyunya sama juga lah. Bos. Trek perdana Mang Heri Bang. Wow. Wah, lumayan Bang. Bang. Sip. Wah, lumayan teman-teman. Oke, lanjut. Wih. Kecil teman-teman, kecil. Wah, wah. Tak juga Bang. Wah, cintanya ada sekali. Wah, bro. Wah, ada cintanya. Udah pasang tenda Bang. Tagoknya sengaja. Iya Bang, pengen lawas ya. Lanjut. Teman-teman nih harinya panas. Kita bersedia membawa tenda nih. Kita membawa tenda nih. Ada lah. Ada kayak di lah. Wih, strike. Lumayan bro. Oke, lanjut. Halus.
Kecil barang kecil. Oke, lanjut lagi. Teman-teman, nih kita pindah lokasi teman-teman. Harinya panas banget. Kita coba lagi di sini. Spotnya teman-teman. Kita pindah di sini dulu ya. Lanjut. Teman strike perdana betok lagi di spot yang baru. Lumayan bro. Oke, lanjut. Teman-teman, pelampungnya hilang lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ada nggak? Strike lagi teman-teman, kecil-kecil. Kecil teman-teman. Lanjut lagi. Siang-siang Wah, gitu. apa nih? Puyau. Puyau teman-teman. Set. Ini ikannya. Teman-teman, wader. Tuh kalau orang sini ngomongnya puyau teman-teman. Ya. Lanjut. Oh iya puyau. Teman-teman strike lagi nih. Ini spotnya ikan betok tapi ada ikan wadernya nih atau puyau. Oke, lanjut. Ya teman-teman, hari ini mancingnya sampai di sini dulu nih.
Tadi kita berangkat pagi, ini sudah zuhur nih, panas banget nih, terik. Kita siap-siap mau pulang. Nanti next lanjut lagi kita mancing. Nah, ini hasilnya teman-teman. Ini hasilnya Amang. Nah, hari ini lumayan. Ada gabus satu. Nah, ini punya saya teman-teman. Hari ini sedikit aja. Nah, ini hasilnya teman-teman. Ya, oke, next. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumayan ada halus-halus tapi nila kah? Iya bang, tadi ini ada burung gitu. Apa yang perlu? Anu bumbung. Emang kah? Teman-teman, ini perjalanan pulang.